Dêr is Jilles Kooster hjir as coach. Dit is net de Lyon hjir. Dit war blessend foaroan. Se bliuwe ûnferstoarber. Se bliuwe moai rêstich. Mannen, dy witte it wol. Se bliuwe moai hingjen. Se bliuwe moai hingjen. Ja, ik bliuw dat se in kâns rûke. Dit skeelt in ferskriklik stik. Ja, dêr komme se al. Net te leauwen. Coach Jopie Hopma dy hjit de man ek goed op. En se binne presys itselde as dat se begûn binne no. Dit is net te leauwen, wat in partij hjir, jong. En se gean ek noch troch, ook. Se gean ek noch troch. Wiebe hjir, ûnferstoarber. Hat de sjek yn de bûse. Swiere sjek. Ja, se gean troch. En se hat wûn. Hjir hawwe we de Ljouwerter Dyk yn aksje. Ype Kerkstra hjir as coach, nûmer 18. Bliuwe presys gelyk noch. Se bliuwe moai hingjen. Siepie Kerkstra dêr achter yn tou. Ek ûnferstoarber sa te sjen. En goeie coach Piet Zwart en der gebeurt hjir in moaie partij. Hjir dizze ploech wurdt sponsore. In erch spannende partij dit. Twa ploegen dy't wol oan elkoar weage binne. In prachtich gesicht, dizze holle. Sa sjochst se net elke dei. Wêr soe der nei sjen? Hjir hawwe we de grutte kanshawwers wer, de boeren. Der griist ek net ien. En se hingje. Se bliuwe ek moai hingje. Ja, hjir hawwe we Gjalt Couperus yn syn wurk. Sjoch syn gesicht. Net te leauwen. En dêr gean se. Ien en al konsintraasje, dêr gean se. Ek ús coach is hiel goed. Jammer fan de man. Foar de Jan Terpstra mei syn gesicht. Man. En de coach is ek net ien fan de minsten. It is al gebeurd. Dan hawwe we hjir de boeren yn aksje. De grutte kanshawwers foar dizze jûn. Hiel rêstich. Hiel rêstich. Douwe Swierstra dêr ek. Sjoch, dêr komme se, dêr giet it al los, sjoch ris oan. Hjir hawwe we de oare kant. Se hâlde noch steeds fol. Allinnich it duorret net sa lang mear, tink ik. Nee, dit gebeurt. Jammer foar de man, sa goed him bêst dien. Is dat dy âlder Langhout? Ja, wy binne kommen mei Geleker 2. Ja. Sjoch, wy woene net mei Geleker 1 komme, Nee. want ja, dat waard eigenlik te beswierlik foar de oare ploegen, no. Sa, ja. Wy hawwe al sokke mannen as Jan Obas en Mark de Leeuw en pak wei Jesse Koster en sa. Dy hawwe thús litten. Tsjinstanners fan Hindrik Langhout, Gjalt Swart hjir ek. Hat hiel wat yn de bouten. En dat giet ek hiel goed hjir. Krien de Groot. Berend Mink. Sjoch de gesichten, se binne der hast. Dit duorret net sa lang mear. Ja, dit gebeurt. Dan hawwe we de mannen fan de Lytse Buorren. Bauke Terpstra hjir foaroan, Anne Wobbes. Mannen binne noch frij kalm, leau ik. Tinus Bylsma hjir. Kin ek net hâlde, leau ik. Coach Peet, dy wit der ek net sa goed. Ja. Ja, nee, se stroffelje. Jammer. Ja, en it gebeurt. De finale pool. Bauke van der Meer. Man, dy lûke noch net sa bot, se hingje noch wat. Mar der komt feroaring. Berend Mink hjir. Swart mei syn gesicht, meie je sjen. Dit komt derop oan, minsken. Dit komt derop oan. Ús coach derby. Jelmer. Krien. Ja, hjir. Ja, se hat al wûn. Lucas Sinnema yn byld hjir. It tou moai om it skouder hinne. Erch gekonsintrearre sa him sjogge. En se bliuwe hjir wat stean. Der is net folle aksje noch. Hjir hawwe we noch in byld fan de jurywein mei trije prominenten deryn. Johnny, Wiebe en Jelle. Erch gekonsintrearre en toarsich, tink. Het publyk wurdt steeds entûsjaster by dizze lêste partijen. Se hâlde sich net mear oan ôfrastering, sa him sjogge. Dit is wol foar herhaling fatber, leau. Publyk is op ien ein en ja, de Nieuwe Weg hat it wûn. Hiele buorren yn aksje. Lêste partij fan de jûn. Publyk is entûsjast hjir. Bauke, Sytse, Meerlo, Frans, se helje goed. Julius mei syn rare kin. Daar we coach Cor. Hat de saak goed ûnder kontrôle, sa te sjen. Dêr komme se, ús coach dy moediget de man goed oan. Ja, geweldige partij.